babeao se feao 𝚘𝚘𝚙𝚢𝚛 senu mamao manatu ifo ilo uloto ya ofilifili malipoto soy manatua la tafengaina na o ya oe e muta onolo walofa e pele oe ilo ufatu ulo mana o te nofoma o lau Yesu lea na e fina umaiai le utama a etasi e faia me umai te fiofia Delio Yesu keriso Ute muli muli ia O ia lavolo umasai Ta'avinga ole wili Mawalunga Ulo walofa Eya ilava iya sufuma Malule saki Tu alea Manino kuna Watilo fia lealititani Wa elawia Ole masani Yolanga saso ono fenunia Ola Yesu lea Seu tato to talo Kaya umanino mula tayo tutoa Tayo fou Maufa murianga e fafo wina e lea taimi mara tinoa oe ole li o mea fou Olowi inga e fafo wina e taimi uma mātou te alanga e watu i o mātou loto malanganga wha maua Loto Salomo Tala mātou loto nei te au Fasanga e o mata i maunga e o maia i lo fisosoa Olo fisosoa ni maia i o waole na whaia le langi atoa malea Nei vaenga o le tai au mātou i au whamianga le ia lau whanau I ia le ia o mātou tāpega for kalame le ai mainu I le iso mātou malo sita maha o oe o no mātou malo O oe le ia o mātou launga O oe hallelujah Ke whatotua e ai o mātou loto e whaia mea uma Hallelujah tau lava ina I whaongale au no se mea Whai ngā ruenga mō oe malau malo. Whai ale me whina ngalo ia I lea nganga pa ia. Patasi maia, anga leifo ilungo ngalu le ea le ia mau penga tu whailang. Whamnuia le anga I mai o lau whanau. Ona o Yesu. Amen e mame. Matalofa nei Tai au I le maleifo mai maala I whangonga le lei o le aingo le whatuatua. Tino o keriso. Talofa lava. Ia. Talofa I le usuma le whatonu. Hallelujah. Le tātou polo kalame po le tātou whalangu alesi Global Kingdom. Hallelujah. Ele anga le lei o le atua. Mua pēle so I fua lau le lei. Awa le wha. Ton folawina o tiu te whai mangaluenga I le aso ma le aso. Adalo vole se mai o penga te whailangi, hallelujah, I le ainga o le whatuatua.
Haleluia, whaatalo whātu lo tō paia, ma lo tō mamau. Nā te imi te maua mai ei fo ila tātou porokala. Ia whai lea mi whasili ngā mālosi, haleluia. Mo oe moa o mai tātou, ia o tātou alo atu. Ile whaamuna tuina, praise God. Ole maliuto e tūru tātou oli. Vai aspa ia. Vai aso e le whaangalo ina. Lua afe tau sanga o mawai. Ngā fuai le neita e ao ina ua. Whatau no ina ele ali I polo kalame uma ma le sisilias. Au ale whaalotanga mo oe moa uma so se tasi e whatuatua e suafo I Yesu Keriso. Le ali I ma le whaola. Ia ole wau ile vaenga lea o le tatalo I Yesu. O le upenga lea I te imi uma o le fisota. Inga lea I Yesu e whataita I mai mo I tātou. Ia tātou fisota I pea mai I te imi uma. Ia il tātou fisota inga e ala I tātou tatalo whailo atu ma le loto wha maulalo I te ia mea uma. O le winga leo le kerusianos, tāpena pena masauni uni. O lona malosi fo le vitu fo ile o ngā luenga lea tua o le tatalo. O le talitonunga lea o le vitu lea o le ngā luenga lea tua o le tatalo langa o le tatalo tātou te fisota I pia. Maua I pia, haleluia le malosi o le tino. Ni ia le mafu fau, ia ele ngata fo ile o tātou. Ua whetala ia tu ia mea I Yesu mta upesu ma le fito le tusi o talo le I Yesu. A whaiunga o nai upu muri e whetala ia ile ali I praise. E maua outou I puapua ngā o lalangi mta upesu ma le ono. Whape mai. O lea. Ea. Ua oufa ia tu nei mea ia te outou. Ina ia outou maua le manuia mai a tea. E maua outou I puapua ngā I le laulang. A ia outou loto te tele. Ua ou manu malo I le laulang. Ia le wata umai Yesu ina ia tātou loto tele. E le whapea fo se mea walu Yesu a ele ta ua mai. O mea uma. Haleluia, o le afuaina o le whaolotanga ua uma o le whaailoa ke riso I a te tātou. Haleluia tātou, whaamunatuina lua awhia tau sanga o mawai, e tu umumusu ai I ono so o mwhapea atu, e maua outou I puapua ngā o laula. Haleluia, ele ngatala I ono so o ale wo o mai a te tātou. Le ango I tātou o le ainga o le atua. O upui o le wala anga ma upui al tuspa I antala no ai tā vita. Haleluia. Ma le perfeta o nātano. Ele mabae le pelu malou ainga. Sos tangata I le ainga o keriso. Sos tangata I le ainga o tā vita. O ia o le tangata uwana sauni ma tā pena. Talia. Haleluia. Le pelu e o mai o ti ngā mawhainga tā. Tof to fonga ma mea uma. Tātou te whitaia iai. Pei o la mose I le nuu ina uwhatonu mai I le atua. I outou mantua le ala na outou o mai ai. Na uwhati ngā ina I a te outou. Na outou whatofo I a te outou. Buapua ngā ia le whemei. Le wato e au mai e ke riso e whaamanatu ilo na au so. E maua outou I puapuanga. A whaina maua ai kupito. Le nuu ina wau mai ai kupito. O le ata fo I leo I tātou. O le ala fua ma le ala atu. Wa umana whata atia I keriso. Ina ia e savali ai e te le masa salo. Ia e savali ai e te le fisilingia. Sa ia I nei mea sa tauna whaali mai nei mea. Io. Mai Yesu nei tupu mai. Ai o te le whai atu ia te outou na whaalua fesasi leo lau savali au. Nei mea uma. Wa atu lasi ma ua tele o na whailo mai e lea nganga pa Yesus. Taimi tātou te susu eina ai lea whionga lea tua.
olo o whaamanatu mai i a te i tātou. Aleluia, talofa tito, talofa sunga i le. Whapenga malo le usu, malo le tāpena le nei tai au. Iu te loa e tāpena i e fuiti ngā i e whainga tāso se mea tātou te iai. Aleluia, te pēnanga o lau pasi rolo. Lau tā vale, ulava vale ta maiti e whapena o ti ngā i e lewe mele tuspa ia. E maua outou i pōpua ngā, i e le ngata foi lewa. Iei a mea ese le ngata i le ngā luenga o tonu foi o le ainga. Aleluia, te lato ele o lo ofu le na mana o ai. Ia ese ofu ia langa outou e whaito ninga e lato atu i sa o to ninga. Ia e whapena o nisi tangata whalawe lave o tātou tua oi. O nisi tangata ese le whainga o lato utala ma lato whaupunga. I o tau pa ua i whato tua o tangata a. A ese le mana i o a whionga aleli. E maua outou i pōpuanga. Ia e loa ma e tal tonu e so se taimi lava e te iai. E tātou te tā pena whaalea nganga o lo loto ia loto maulalo, o lo loto ia iei le toa whimalie, o lo loto ia iei le loto whaamangalo, o lo loto ia e talia le tae au ma le afiafi le o uli o taimi uma. E anga i mai ei whitau. Ma Iesu e maua outou e le lalolang. I puapua ngāo le lalolang. A ia outou loto te tele ua ou manu malo, ona tapuni leo na mta upo e sumo leo. Ona o mai lea ile mta upo e sumo le fito le tusia. Aio ane. Ole mea tau lea na tau a Iesu. Tatou whata i ta ia, tatou ono sa ia. E te mtatou te whapala pala i tatou te talo. I ia le li. Alu tātou ilo so staimbe tātou ta oto ilungo le moenga wha ato maha wai vai. Lai vina te sila fia oepo e mana tuha atu ia. E ta maha whaftai mo le aso. Ta maha whaftai mo mea. Whaftai le pule ma le mana wa eto ina mai o i a ua o ngā ioi e whaatonu a nganga le anga o mai ese. O a nganga whaasalave. What a demonic spirit. Around us au maia ia te i mātou le pule ma le mana mātou te soli ai ngata ma akara. Oh, praise God. Munianga talofa, munianga via lele. Ia, manuia fo inga anuenga le aso mpolo kalame uma. Hallelujah. Ia, tala lei. Hallelujah. Talofa ia te oil faltua sunga e. Hallelujah, le whawhia. Ngainga ia anga le lei atu le atua. I uti mo whawhaftai te talo tina. Se mana ia o lo leo so le atu le iti o ale le whawhia ua tito ali. Whapea utangata o tito ina ua tuu i ke recha ali i e paulo e le ison to olua. Aina o lana teini ale ua e sao ala o sao le tamale. Na tu i ke reta i taftafa le mātou lua a. Ia le li alof te le atu mo o lua man le tae alof atu le. To ina mga aluengo le tae alof atu atu o tina ma lau te talo le nei aso whaftai lava te talo. Ia le li i praise God. Ua whetala i atu ia mea i Iesu ona te pa elea ona fonga i le langi. Le ua te talo o whape atu. Le ua te talo i Iesu. Tātou whaalonga le te talo e selemana i lela ua ia tuana i whai upu e whai malosi anga i ate oi. Leo no fonga i le langi uwha pe atu lau tamae. Wo o mai le aso. Tu mai e le vi inga i lo watali. Ina ia tu watu fo i e lo watali i le vi inga i ate. O mea uma uwha e whamanu ia e vi ia tātou wa tangata. Ela tamara le ese pisa usangata po to be sanza fu ya tu alta la le ya o mafo o ele sa I fa pena ma te sa fa ma po kala me ma to ai ngai sa fa ma po kala me ma al ma to ai ngai nei il te milena ma mai ai nei po la ele ma sina lente atu no ma mai ma to ai ngai
Pea la tu le si whawhine nā whamai te iwa la tu le haonga. Ai se whine la tu nei New Zealand. Ai la tu awatu lana Grand Jury nei o ile. Ile haonga ai la tu whisili mato ai. O pea so whisili atua. O oe le sae. Saupa ai e o whai sau wha manosi. E te toi alu la awhia i New Zealand. Tu ia mato ai nglei o Samoa e mo tino whai. A le awa noa ua maua ia nana o atu ai fo i ia. Ina ua maua tu New Zealand ile. Whaalawe lawe. Ile na maua tu me siau tama whain maa por kalame ina ua. Mana o mia mai whain maa ua la to ui e. Whaongara te mina o tu ile oti ala ewe ato lai pese mai whain lau. Vi ia le atua. Praise o mai wapai. Vi ia le atua maa lore. E iei i tangata e talanoa i ate oe. E talanoa i ate a. E talanoa i le uso. E talanoa i le tua fine. E talanoa i le whaonga aina o oe. O le ale winga o le. O le vivi i tangata i ate oe. A o le ala u mea fai. O le ala u mea fai. Lo soi fua le atua. O lo soi fua le atua na ia au maia mea alofa. Na ia au maia wha manuianga. Na ia au maia le poto. Na ia au maia mea uma. Ia te i tātou. Tātou te whaonga ina ai le suafa o le ali. Tātou te soli ai ngata ma akarapa i se maa losi winga ese le pule ma le mana. E vivi i tangata i ate oe. A o le asau me whai te nofo ma le vi inga. A whalongo i aki e suul nei tai au. Tu umai i ate. Tu umai e le vi inga i lo watali. Ina ia tu watu fo i e lo watali i le vi inga i ate. Oe vi ia o ia sui i lau upu nei tai au. Oe o le upu li utino tangata. Oe o le upu o mātou tutuai. Oe o le upu o mātou whasoai. Oe o le upu o mātou laungai. Oe o le upu mātou tau tala i male nganga pa ia na te whalau te le ina lo malo. Ia ia te oe le vi inga le tamā le alo. Ma le nganga pa ia o le atua malosi ma le atua sisi. E au ngā tau pulanga mai le atu pulanga i le atu pulanga ia vi ia lo suafa. Ona o lea tai au ma lea tai au. Hallelujah mātou te mai. Ele oso mātou mālosi. A o oe le liu e whafua. Loa ma e whafua. Levalo mātou mālosi. Ua mātou tutua. Au mātou iai le whaamnatuina. Mana mātou iai le li i le mātou whasoa i le nei vai tau o le. O le vai aso, hallelujah, o whaamanuianga. Ma le vai aso pa ia. Ia tu mau ia te oe le whaamanu ma le whaanetanga Iova le atua. O Abrahamo. Le atua o Isaac, le atua o Iakob, le atua soifua oe, na e manu malo i le oti ma le tungama. Ia vi ia lo sufa, ave i le atua le vi inga, ave i le atua le vi inga. Hallelujah. Mea uma ufai o tatou. Hallelujah. Koe mai tuspa ia, o lo fia mata mai angelu ia tatou, mea lai fai. So watu wale maule te titulu e pe sa o nei mau. Po sa ola o mau. Ia on mata upu lea pe momol pe tenu ta momo fa upu se fulu. Sfulu male lua. Na whaalia mai a te i lātou, e le ona o i lātou. A o i tātou, wa tātou tuuina ua. Wa lātou tuuina mai ai ia mea. O mea ia wa whaamatalaina atu nei i a te utou. E i lātou o e fola atu le tala lelei. I a te outou, male nganga pa ia. Wa awina mai le langi. O mea ia e nau i aile au angelu i le fia mata matai. O lo fia mata le au angelu i a te i tātou i mea o lo tātou whesota i ai male langi. Wa lenga i le mwhaintau tala se angelu i le atua. Nā le whalongoa. Iona whatau nu ulea. Ona ngā ile. Ele ai amasi se tautala ile. Aia oe. Aia oe. Aia ulea tautala atu. Aia i tātou ilea taimi maretu. La mea o tātou tala noa i atama. E winga ese. La tino mai angelu pea o tātou tala noa matama. Pea o ina e whea atu tama.
ia alofa mai le ainga ma le fa'alavelave fesoasoani mai feas anga lelei atu laufio ma anga lelei ane seisi e maua mai eise i e tonga i seisi e maua mai eise tupe i seisi na lo le fatino na le winga le fatino alo e soese i e tonga ele fa pete no fono te awole le mai i e tonga le ana e fai ai ma e tantonu o le afua ina mai e le atua se mea ilole ya na e alu lea ai le fa pete no fono wa pele tua fo mai mea ai e tau mo le aso ai vaku ia ngai fa ka le pa ua en kanga laisa saule solo kanga pakeka e va ai ku hem ma mea ua pena le ai e te alu e te tu ilunga e alu fatino pe te latus Haleluya wa ya lu so se ngalu nga te la tua maua langa le na fa ile tua so so ni mai ate ila le fa tua tua ila le fa tua tua ile tua I taimi uma e lata mai lu tato tua ia te tato ina ua tato fa lata tu ia ele to e saule tua pe fa lata mai fole tua ia te o msau vange mai o oe e te fa lata ile tua fa lata mai le o le tua ele to e fa lata mai le tua ia te tato a fa lata mai wa umar tama uma le alo le utato le taimi o le persona muli o le nganga pa and that's the end o le uma le o le ale me la to e fa lata mai le uma mai le ainga atua ile lalo tai mai le atua na fai le atua le langi ma le langi la matanga o me uma sa tai mai le atua lo na nu valo mai ma au mai perfectang ma valo anga winga ia Yesu Keriso le Yesu Keriso la de au mai ile nganga pa ia le o tato haleluya o le tue persona le o le atua mai ta lata ile atua ele mai lata mai ile atua ia te tato on tato lata le ia taimi o ta vita ina ua tula i mai ta vita haleluya e ai mainu praise ka ro te I alona na oti nei lo na ola lo wata lisa e alu ile ana pongi marta ale wo oti tama le wo sau e ai wo ta ele e fa manongi ma e sau e tau mafu ale wingo ia me ta vita ioi sa o waru ile tua pe tu samalon fina alo e ola lo wata li e pule ale atua ai na o walu wa uele me ngata ai lo walu ile atua malo uloa ola ona pongi malau talo pe ala wo ulo inga ele tele mana ole atua e ola le tamai titi o te alu ile atua ai le saule atua ia te no walu ile atua por alo finga le wo tali mai le atua le wo no fo lungo te ai ameni tele ai no fa mana tua ile ia te ila to o e o ilunga o penga te fa ilangi so no fa ia to fa mtala haleluya tangata ile o ini lotu tangata lo lato fa tawa o lato tala ia fa lo fa ali lo lato poto mo lo lato loa ole olo ovi ia I lato ole mana ongale ia vi ia I lato e mo mia tato te o vi ia le tu na tato wo ile fai ngā pālota tato fai ani tala ia le ua uma fo le pālota o tu mai tato malo ale tato te fai a tala sa moa e Paulisi mea le mpi e mafua mai fai aua I fai aua lato tala e fai anga haleluya sa moa watu e sila fia e le atua lo loto o lo loto fo ia tula o vai ngofa upfai o lo loto ia tula o vai ngofa upfai a o lo tato loto uma ia faia le me fina ngalo ia ile kofka ko malo aya a ia faia le me fina ngalo ia ile atu o mal tato malo o le al tato me afai haleluya o tato talo ia fa manu ia al pale mia
whamanuia le kapeneta, whamanuia le palemene. Aia, au wāti le tatou whee e ilunga ma mai a tatou tala le mafofau ilunga le. Alelu ilunga le. E tatou te le tatalo. Nunu ingo le malo e whaavaya ia ilunga malo simalauta. E te le malamalama ili atua. Hallelujah. Ole malo nei ole malo e whaavaya ili atua. Ole malo nei na au mai i lalo e o tatou ta maa matua a umawai. Ile sa ilinga malo tu ese le mamalu whaaleanga nu. Ai au mai le mamalu o le atua. Le whaavaya il malo whaavaya i le atua Samoa. Ele to yeisi sina to faces whaavaya Samoa ko wale. Whaavaya i le atua Samoa. Wa tatou iai, wa tatou Samoa o le tatou whengalangale ai. Hallelujah, awhai ngā parota i awhai. Ai aora i tūk mai le malo. O le malo na au mai e le atua. I'm so glad. Ua au matua fia mata oli i le atua. Whitai ai whai matala ma upu. O tātou le ai. E tātou tu wa whai ma tātou mo tangata. E whaalawe i le whina ngālo le pare mia. Whina ngālo le tangata mo le aisia. Ua tātou talape o tātou tau te whātonu le pare mia. Te mana ia le ave sa whaftai. Malo ia whamanuru suafa o le atua ono. Ai le anga le alu o tātou tala tau i le atua. Ala e sa oi maisi tala e makuale manga ia. Iwe. E pia wa la unga o la sa o le mele te la unga ia. Mana unga ia tātou tama. E maua tātou i whawhita. Ale o ka umai e kuspa i ele ngō ka upurka. E maua i tātou e puapuanga. Ai au tātou ono sai. Ua tātou mano. Hallelujah. Te loa le play minga ka vika se kangaka. Hallelujah. Eva tavita kangi me o anga i mai kangi me o sau ya saulo. Kangi kau whale anga kang aya. Hai le ngata ile o tangata tau whai mai la tau te sofa ia tavita. Ele ngata fwile o tonu ale vaenga wha upu whai a tavita ia au na tavita. O so le oso mai ai fwile si. Ho tavita matangata e tavita whaingi mea ai ave ai makangakala e whaamuri mai o ave kangakala aios aua mai o takatala e mutau ele langa ele yo mai o le kaua whamai tavita aua ia o tau lo le manu malo le taua o le manu malo le atua ave le vi inga ili atua whaile me whina e te le o tau manu malo i ele o a o le atua e sele mana i o le whamalo si a tātou whamalo sina i o tātou ilo o le manu malo. Hallelujah. O le tātou pale mia. O le manu malo mea mai le atua. Hallelujah. Ele o se manu malo se poto se tangata po se whautanga po se tofa. Vi ia le li ono i tātou e teling tātou le tatalo. Teling tātou le o e tātou. Whiatu le e tae aone. O le tatalo. O le praise God. O le vitu le o ngarwe. Yo oi me uma tātou te whisota i ma le malo tātou whisota i. Hallelujah. Pia le oana isolo mua ia te tātou whaiwhiau. Ona tātou amatahina lea mea o tātou tustusilima. Wa uma te misava af tātou whalunga. Anu taka whaila na palo tama mea. Anu te mirei. Whaftai i le atua ma vi ia le atua. Ona le malo wa uma i le atua. Wala mea tutupu maa mea le mai. O men whai mai le atua e tupu. O mea mai le atua mea umai e tutupu se ilo aili tangata wha maulalo. Se ilo aili tangata hami o tonu wha whonga mai le maulu e wha mole. O le asa u wha longa mai pe o tala whea ngai ma oe. Hallelujah. Tu se konito. Konito ilon ta upu es fumar tasi. Whai upu es umane iwa. Whai upo sifunu male valu ma sumana iwa. A wae mua lea ua longo mai ia te upe a poto o tau ile e kalesia. Wa ia te o tau ma senga. Wa o ta ofi foi e moni nisi mea. Whai upo sunu iwa. A wae ao ina tutupu fe vai inga ia te o tau. Ina ia whaalia ai o e ua whaamaoni o ia te o tau. E aona tutupu fe vai inga ia te outou.
ina ia whaalia o ua whaamaoni o ia te autou. Ale aingi whebaibai inga. Ale aingi ka kaua mangi misa. E tātou te lei loa tangata whaamaoni le mana o ile atua. Mara tangata o le malo le langi. E va aia le langi ma le ola e whaababa. Fia va ai lo whaamaoni ma lo whaamaoni le mea lea inga. Ioi. Lea inga e whaamisa. Mea la tātou te whai. Tātou tāpuai. Pei o le tāpuai a le whepo. Tu i le muri papanga. Te talo, sau le tala, ma lo le ati o ngie. Pati ta oto le whepo. O le winga o lada te talo, o le winga o le pati ta oto. Whaaftai i o nā tua i atai. Waile i eise, ele i eise atua i le atai me o lo. Sau le tala, ua manu malo le whepo. Ua manu malo le ati o ngie. Pati ta oto le ta malo. O le loto o whaaftai ma le loto o whaamanu. Sau ato e manu malo i lan ta longa mule. Wa atili ai. Wa tata ngata le ati o ngie. Ai pati ta oto le whepo. Staimi na ia i e pati. Hale ele whaingo fiele taua. E lave le tino, lave le ulu, lave le manava, o aitu inga me taia tangata aia. E vai loa. Whaia ina lo. Ai pati tau tole ato le vi inga o le atua vi ali. Tato i ele nei vaenga o tato savalia popo ngā kiso. Mea lo tupui tonu o malo matunu o onge mamisa mwha mai ma mea uma. O uma na whaelo mai e Yesu e o mai o mea. Ai ana leo o mai mea ia. E te rei lo la ele wha maoni tala ke riso. O lava ilo na maliu to e tu na ia ta uatu. O te maliu te whaia le whale. Ai o te tale pēr whale ma to e whaia so e tonu. Tuli oso mai tangata pongi sai whawhera e whaia le whale mai tausanga e fast fulu na whaia le whale ale ua e whamai ke kale e pēam. Ele o tala noa Yesu ili tino, le tala noa ili anganga. O le tala noa e mai whaata ita inga, o le na whainga o le whale, le whaingo fie. Aleluia, le ati na e o le whale, e tolu aso. Whamaoni. Aleluia. Tolu aso na whaia i e ke riso le whale. Tala noa ili to e tu manu malo Yesu, le maliu to e tu o Yesu ke riso. Pei ona tātou whaamana tuina. Ara te talo o tā vita. Ina i e elmanu ia. Sa moara o atunu ia maua o le atunu ta talo. Maua o le atunu so o ile ina ia manu ia whaingama. Tātou wa i atu ia ma. Tātou te whaaftai ile atu. Ia na o tala ama upu ia e tala no ai tātou atu ai manu ma lo le nganga o le ali. Ona o le tatalo le au kerusiano. Ona o le tatalo. Hallelujah. Ale tino keriso ma le ekalesia. Hallelujah, e la ngona mai o la tole. La ngā e tatalo ai e sele mea aluanga i eilo loto. E le whafonga mai le atua. Hallelujah. Se i whafonga mai le maule pe awha e te fia whaalonga mai e. Pe awha e te fia malama le matua le whaalonga mai o le atua i lau tatalo ma lau tatalo ma tātou tatalo. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. A outou whaalolo mai o outou lima ma ta mua tu Isaia ma ta mua. A outou whaalolo mai o outou lima e alo ese o mata o le kakalo. E se i runga le mama tatalo se vai pa ia te lo lau tatalo pe vai. Mai o le taimi o le ma na i o le whainga o lau tatalo. Te waponga mai, a outou whaaloaloa mai o outou lima, e alo ese o mata ia te outou. E ui lava ina outou whaatele ina tatalo. Ou te le whaalongo ila, wai whaalongo ia. E alu lunga lima, whakaka whaaloa inga whainga la kalo. Si i lima, wala au ile atua. O haitu ainga o ale kele o upu maukala. Ale wai whaalongo. E ui lava ina outou whaatele ina tatalo. O le kele o upu.
ko ki ako le kula o kakalo. O te le whaalongo ai lava. Ua tō tumu o Tuutuulima i le toto. We are medra. Tātou tangata whasio tangata. Tanoa le toto. Tanoa i le whasio tangata. O le a tātou te whasio tia tangata i o tātou whapena. Ni ia le li. Po le ala le tele o tātou. O a tātou tala mā tātou talo. E le fia whaalongo i eile atomo le fia whaafunga i eile atua. Pia whai tātou tia leo mai ma le loto o maulalo. Si tia le suafa o le li. Amu ia e whatupu le file mu ta ua o atali i o le atua. Vi ia le li. Hoi puelua, wā ua e foa i mai ia te au le pule i tangata umalawa. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Ua e foa i mai ia te au le pule i tangata umalawa. Ina ia vatu e ia le ola e whaavau ia te ilato umalawa. Na e foa ia te waipa i le ola e whaavau. O le suafa o Yesu ke riso wa awina mai. A whaifo ila te awina suafa lea watu uma ia te oe le pule male mana o le pule le u te tautala ai. Whaamanuia ai tangata la e o ia te ia le ola e whaavau. Ele whape o le ola e oti. Whanau, tasi lau whanau, ki alu se oli. Lua o whanau, e mawale langi ma le ola e whaavau. Ta lia Yesu, mai whea lea lua ola e whaavau. Lea lua ola, lea lua whanau. Mai a Yesu ke riso. Taimi o ni ko te mo, na alua ini ko te mo, umana whanau. Mo matua ni ko te mo, watoi ina ni ko te mo, alau tue whaatu Yesu, ale whanau oi le vai male anganga. O ala o le malo le atua le uwhatua, o le whanau fui, born again. E ao na toi whanau tangata. O lona talia o Yesu ke riso e whaimali i ma whaola i. Hallelujah. Ona tō maila ia leo whamanu yanga le anganga pa ia. Hallelujah, te savali o te savali tā te savavali hai. Ina ia manu ia le tātau sinionga i le langi. Vi ia leli, te apatu ia le tangata, te awhina awe ele o lai whaavau tangata. Ai se alanga lai oti. Lai le tino. Aia, au e whalongo le neita e au momoli a te o le upo le atua, o le o lai whaavau mai a ke riso. Leu te whailo ia te o le neita au talia Yesu. Ilo loto fa maulalo e whaimali i ma whaola ilo wola. Vi ia leli, a o iei le taimi, o iei lo wawa noa, e whalongo fo, i ia le atua. Talia Yesu ilo loto. O le ala i le ola e whaavau. Hallelujah. O lau tala inga e whalongo i lista ngata e ola e taunu wa i le ola e whaavau. Aisia wata tala. Wato eselon tangata tuai. Fasioti le tangata tuai. Aya. Fatantali le langi. Ma le ola e whaavau fua ina mai. Ni ia leli. Pue tonu. O le ola e whaavau fua ile nei. Ia lato iloa oe le atua moni atua tasi wa e whaafoma. Le ola e whaavau. Ia o lato iloa. Ia o tato iloa le atua. Moni e toa tasi. Hallelujah. A toa male ua awina mai o Yesu ke risole. Wa vai le ola whaavau. O lou malama lele ile atua. Ma e iloa ke riso i lou talia o ke riso. A ele talia ke riso. E te le malama ile langi ma le ola e whaavau. Te le malama ile atua. E fise seta i te lea o i tātou. Tātou te whiseta e mo tātou. O lona winga o le ola e whaavawina ua e iloa le atua. Ma lena awina mai e le atua. O lena awina mai e le atua. O le malamalama o ke riso le. O le mama. O le tangata e soifua i le mama. O le ola lea. E mama. Ni ia le atua. O mu ia e loto ma la tau te iloa atu le atua.
o le malamalama, o tau o le malamalama o le lola. Ua whai tātou malamalama wa awina mai e ke riso le malosi anga whai ai oe, whai ai au malamalama. Hallelujah, praise God, e te malamalama i ona po a taimi whainga tā. Whai lo ia te oelo ainga o tātou iai nei sāpalinga o le nei fo i. Hallelujah, whamanatuina o le toe tū, o le maliu toe tū o ke riso. Hallelujah. Ia aua nei ngalo ia te oelo wainga. Praise God. Hallelujah. O le tātou mau o le ola e whaabau. O le tātou ilo ato o le ola e whaabau. O le tangata. O le nei fo i le ola e whaabau. O le ola fo i e whaabau. O le ola e whaabau fo i le nei. Ia lato iloa oe le atua moni e toa tasi. Atua ma le ua awina mai o Yesu Keriso. Ele na on tatou ilo alona fina ngalo i o tatou. Hallelujah. Nanga e tele tangata ilo a alfa amisa ia. Tele tangata watalia Yesu a esel fatupu faala velabe. Tele tangata o lato ilo a Yesu ma ola ine Yesu Keriso. A e tungu i lato. Hallelujah. Ile fa mawalulunga. Fa sausili. I ia leli. Faita anga mare munilua. O le nga oi mare fao mea. O ia mea uma o lo ta oto e ate o e te iloa Yesu. Po ua e ta lia fo Yesu. Hallelujah. Aele o le anga le mana o Yesu. Mana iloa le atua. Mana iloa fo Yesu Keriso. O Yesu Keriso le file mu. O Yesu Keriso na te whatupu ina le file mu. Amu ia e whatupu le file mu. Ta ua ila ato o whana. O lo o moli mau mai tuspa ia alo fonga o Keriso. Tatou whatupu le file mu. Ina ia ta ua i tatou o atali i mawhine o le ato. Wha iwe wha. Wa outu uatu le vi inga ia te oe i le lalolangi. Ua outu uatu le vi inga ia te oe i le lalolangi. Ua oufa amanuia le ngā luenga. Ua oufa umaina le ngā luenga na etu ina mai ia te au outu whaia. Tele ngā luenga watu ina mai e le atua lo tātou ngā lue ai. Tiu te tai tasi. O lo e savali ai ma o wanga e atua ai. O le mana onga le ina i tātou whatino ina. Vi ele li i tālova Scanlan. Tālova Scanlan. Tālova vi ele li. Praise karanga le i atu le atua o tātou i elfa soa o nei taia. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise God. Wa outu atu le vi inga ia te oi le lalolangi. Wa ou faa umaina le ngā luenga na etu ina mai ia te au ou te whaia. Mea umana whaia Keriso ele i whaia moso na vi inga. Tau talano mai Keriso au seb e vivi ia te ia. Na te whaia mea. Hallelujah ilona maalosi malona potolai vivi ia te ia. Au tangata na te whaia mea uma mole vi inga o le atua. Hallelujah. Na te vi ia Keriso, na te vi ia le ato. Tato whaia mea uma mole vi inga o le ato. Whai upo e lima, o le nei fo i lo utamae. Ia e tu mai a tea ule manuia whaatasi ma oe. O le manuia lava saia i ta ua ma oe. A o le i whaia le lalangi. Ile o tato ua vai sisili ese o Yesu Keriso. O Yesu, hallelujah. Na fio mai le langi. O manuia saia te i ta ua. A ele i whaia le lalangi. Le atua le tamā, le atua le alo, le atua le angangapa ia. Peresona ia o le atua. Sai ai Keriso. Tātou wa aile me o tātou sau aina le alo o le atua. Aise ai tātou le malamlam. Mai Paulo ia Timoteo. O au o le tangata. Wa au maua le nei tofi. A o au o le tangata whasaua o le tangata. Whaitala le anga o na ou anga le anga ma ou. Vea tangata whaafare pui o nisi na whasioti. A o ia mea umana ou whaia i lo ule malamlam. I ia leli. A le upo lea tō o whai lea ma whea au moli mo oe. Ua tā malamalama. Ua tā pupula o tā mata. Hallelujah. Tā ilo atu. E alana le pula tā mata o tā le whaita ua tuspa ia. E alana tā le pula o tā mata ma tā le maual whamanguanga le nganga pa ia ma tā le hallelujah ma tā tatalo nei e tā palau vale.
talo nei ai ese tatala talo nei whaaleanga le stangata a le talo eleva ai mai le atua i lau tatalo eleva ai mai i lau tatalo pe a whai o le formact le o talo e ta whai mea lea i ia leli ale wa ufa ali atu lo suafa i tangata na e fua i mai i a te au ai le laulangi sa whai i la tau mou wa e fua ina mai fo i la tau i a te au ua la tau tau sia fo i la ua fionga talo a vai talo le to le i a Yesu ngata umana e au mai i a te au tangata manu malo wala tau si fo i la ua fionga tau si a fionga le atua o le upu le a le atua fai boi fitu ole nei wala tau i loa mea umana e fo ina mai i a te au mai ia te oe lava ia. Mea uma ia u te whaia le wha malolonga i ta waso o pipili tangata oti o mea oe ta maa. Whapena fo i tātou. Mea uma ua tātou whaia o le poto male a tamai o nisi o au whailonga o mau o ani wha manuanga. Mea uma mai le this all belongs to God. Hallelujah. O te tatalo mo i lātou. O te le tatalo mo le lalolangi. A o i lātou wa e fua ina mai i a te au. A wa o tangata lava i lātou. Te tatalo mo i lātou tangata whaolaina. Tangata watalia ke riso i o lātou loto. Ina e wa le talia lo malos. Tatalo ina i a tupu lo lātou malos. Au te le tatalo mo le lalolangi. Whalongo lai le upulu matautia. O te le tatalo mo le lalolangi. O i lātou o e te e mai. O e te e mai. Wala na latu te ia Yesu ino ai a faifa mai Yesu e lo te ia te au. O lo te i le na awina mai ia. Whapenga fo ioi. Hallelujah. Hallelujah. E lo te el tangata e te e lo fai upu ia te oe. A watala lai ta uoilo wingon whaaleanga oe. Lai whaaleanga le atu. Nanga lo fina ngalo le atu on fain me leanga. E lo fina ngalo le tua e tātou te e white nai. Ia leli, praise God. O au mea uma, o au lava ia. O au mea, o au lava ia. Ua vi ia fo ia u e i lātou. Ta maa ona o mea umana e au mai ia te au. Tu atu ia te ua o mea oe. O mea o ia te oe wa e tu ima. Ina ia vi ia lo suafa. Praise God. Ua vi ia fo i te alef ma Yesu e. A o le tino Yesu na vi ia tangata. Hallelujah. Na vi i le lalolangi uma. Mai fea. Fa fo ia Yesu le vi inga ilona tama. Ilona mamalu. Malona matautia. Malavo paa. Talova malavo. Vi ia le li. Talova atu ia te oil tina. Fa manu ia le atua ia te oe awe angai mai. Ma aftai fo i mole te talo vi ia le li. Praise God. O te le i bea i le lalolangi. A o i lātou. E i le lalolangi lava i lātou. O te aluatu fo i a te oe. Le ta mapa i ae. I ae tausi i a i lātou. I lo suafa. O ena e foa i mai i a te au. Ina i a tasi o i lātou. Whapei o i tā ua. Tausi ele atua tangata uma. Te talo Yesu tausi whamone ta maa ia e anga lea te i lātou na e au mai ia te au. Ina ia tasi i lātou e peifo i ona tasi o i tā ua. O le mana ongare ina ia tā ngā lulu e whātasi. Ia tā whasoa whātasi. Tā munu au foe whātasi. Ia i le manuia o le atua i mea uma tātou te whai. Ina ia i u mea uma i le vi inga o le atua. Praise God. Hallelujah. O tau sia i lātou i lau suafa. Ina ua ou ia. Ina ua ou ia te i lātou i le laulangi. Ua ou leo e na e fua i mai ia te au. E le ai fo i so lātou e whano. Na o le tangata o le mala ia. Ia tau nu ua i le tusi.
e umalama leo i eo fo in tātou leo i tōna i tātou whanau. Hallelujah, mo tātou tutupu ai tonu le ekalesia i o tātou ngarulue whatasi. Hallelujah, tatalo le tasi mo le tasi ina ia whaamanu ianga le atua. Ina ia le pa ia le atua mo le whaolatanga tupu le atua. Ina ia whapeona whaamanu ia i pia so se tasi. Vi ia le suafa o le atua. Nai vai upu e toe, vi ia le li. Praise God. O le nei, o te alu atu ia te oe, o te whai atu fo ia o te whai atu fo i nei mea a o uile lalulangi. Ina ia maua e i lātou lo oli. Ia ato ato ai to tonu ia te i lātou. Au tātou mo ole oli le ole ali. Alo. Au i tātou mo ole oli le ole ali. Ui mai ti ngā, ui mai pōpua ngā, ai oli. Ina i o lātou mau alo, o e leu sauni alu tunga alu lunga le sātau. Leu sauni la whaamasi. Leu sauni e amolo na sātau. Leu sauni e sasa ia ma mea wawe. I o lātou mau alo oli. O ati ngā, o a whainga tata lia male oli. Oli le ali i olo umalosi lea. Upuia a o ati ene mia le pā. Ti ngā ma whainga ta alai whai mai ne mia oli le ali. Olo umalosi lea. Vi ia le ali. Whai mai Yesu. O ia te au lea oli. Hallelujah, olo oli foi. Hallelujah, i mea umalawa. Vi ia le ali. Praise God. E tue a whonga mai le. I whai upu lea. O le nei. O te alu atu ia te oe. O te fo i atu. O te whai atu fo i nei mea uma. A o uile lalangi. Ina ia maua e i la tau lo oli. Ia a toa ai i to tonu ia te i la tau. Ale oli o popua ngā. Taimi o popua ngā ma whainga tā. Hallelujah, ma tau e munga, ma le tau whai, ma le tau suai. Ai whamai o la tau maua lo oli. Ia ingo le whatotua. Hallelujah. Ia le anga le lei o le atua ia te o le lei tae au. Whamalo si tātou tatalo. Ina ia le anga le lei o le atua. Whamalo si lufine o hana e tatalo. Ila na alu e tatalo. Ele i whei la hana. O vai me whanau pēnina. Tatalo ai whanau pēnina. Tatalo ai tu whanau pēnina. Aia, alai oli a hana. Oli a hana ile. Lan melo oli. Lai alua. Lai mawhai, lai makua la kome ai ma oi. Ile me whai e tatalo ale. Whai e tarasanga. Lai o ai tatalo. Ele whai la hana. Langa lai ele oli pai. E uina ba ai oi o se fine o lo whanau no pe ba e whanau noa. Hallelujah, pero talia lo na maraonga. A olo na oli le whaai loa me ati tātou. La le aela ala akua hana, la le aelu a hana yo. O le aso le o toi te talo ai hana, a wawa ai mai whaifi au. Titino mai whaifi au, wala e puno wa hana te talo. Nea tua, o le tamai te au mai ia te au. Te talo, ale u whai hana upu muli e ilan. Te talo lea whali e ilo na oli. Lea tua, wa esi la fia mai la oa. O le tamai te au mai o te watu ia te oe. Ia leli. Le kale sia na whau le te talo, e whau o te talo oli. Ti ngā mawhainga tae o mai, puapua ngā aia te taloa, male talitonu. Moea o tuspa ia, o le fina ngalo le atua na le whanau ai hana. Ta talo oli. O le kaleslua e kalesia. O le kalesia, lesi e kalesia i ngoi a penina. O lesi e kalesia i ngoi a hana. Kalesia le whanau. E kalesia a penina. Aleluia. A le mela e tupu. E le whapena stangata talo le whaiwhai upu whaiwhai tala maula i lisi tangata ma. I e whatau suwai i lisi tangata, i lisi whawhini.
I le isi ainga tatalo. Le ata le whawhine o le ata o le ekalesia. Whawhine i e to lua le ekalesia e whanau mai makupu kele le ekalesia. Ai le, aleluia, ai le tu sai mara tatalo. Talo le whamai isa i e wharolo mai tō ni mau kele kirikilo i are ko kele whangau. Le aka wakupu le ekalesia penina. Sionga ponga e, lai vai me pio, lai o e tatalo. Aleluia. Ai au noa masisi o le whanau a penina manisi o le ekalesia le ni whatula ia. Ele atua. Na ngata i antala tuspa ia ngā o le whangau o penginga. Ai le o la aisa langa e whaikala le anga ia hana. So stangata po o tumu lau ekalesia mawalunga lau ekalesia rara ko inga ekalesia wa ia. Ai whai upu. Eu gosto fia eu le atua. Aleluia. Ale fia leo le atua au noa mas toi talan toi la ngona i leo pen. Arta mai titi le anta talo hana fa mai. Ai au mai estangata tau tua vatu tasil mata fale le ekalesia. Tasil tangata na au mai. Arta ngata le na fa masino ya Israel. O le profeta ya Israel. Hallelujah. Ole o staulanga ya Israel. Ai tasil tanga tasi ai afe. Whanau mai ai tupu e toa lua. Whau e ta e Samuelu le tupu o Saulo. Whau e Samuelu le tupu o Tavita. Ni ia le li. Le tupu whauina ma le tupu. Hallelujah o le nofua inga. A tupu o nofua inga e whavau o nofua inga Tavita na whau ue tamaro Samuel. Hallelujah, le ekalesia tatalo. Ea o apa ilau tatalo. Pe kasin maka whalau ekalesia a ele fia. Ke vea klo o le inkanga ka ele fia kakalo. Tatalo. Talanana utako whamanatu si uso na whanofo ile nu o sale moa is loto soa. Pa yaso lente atu nei, no iai, ile whaunga, olo na tau whaiwhi au martulanga, olo na tula i melu, tu uso. Hallelujah. Tatalo. Tala le atua i winga ia apero amo. Nan tau nua apero amo whaile fata. Tatalo i apero amo sa ili le atua. Pero amolen vana wa isa ako vana wa Yakopo e ona spulu lua tamaiti lele ua tumu wa ima saule ingo Israel. Fa manuia le atua tatalo. Le intangata o lau e kalisia le whakawha i kakalo. Mea nana tuuai oe mai Paulo mele nau tuuai oe tito i ke reta. Nala na tuuai ia e tatalo. Na tu ina ia e whatonua meo le ekalesia ia e wawai lei tu ma lei tu le mea na no tu uai oi keret. Pape na i tato tu i tato e le tu i tato whaile whaiva tatau. Ia anga le mai le tu aso ma. Hallelujah. Ia whamunia mai Anabela. Hallelujah. Talofa. Ulufale tuole tonu. Ya malau talofa ia lenga leo le atua. Praise God. Ia whamunia talo na Yesu nei tato baba i talo Yesu e whaamanatu ia te tato loto tele mo le whea le atua. Vi ia le li anga le mai le atua ia te o nei te Tuutuulima le afi o le anganga pa. Whamunia ta malau whanau ma navatu iau whaamanuianga ona o Yesu. Amene. To God be the glory forever and ever. Amen. Seisi whauponga na tātou polo kalame, tātou e pukalame le mole asfarele asau. Tae au pe apule alofa le to tete ia tu whaiu. Ia mole neiva ia so. Ao lau polo kalame so ai tāra sumanua awina atu lau polo kalame. Ai mainu e mamao le ala. Whamunu ia le atua le aingo le whatotua ro Yesu. Amene.
se fe au o mopoli mai se nu mamao manatu I fo I lo uloto ia o fili male poto soy manatua la tafe ngai ya oe e muta ono ua lofa e pele oe I lo ufatu o lo mana o te nofo ma o lau Yesu lea na e finau mai ai 𝚘𝚘𝚙𝚢𝚑𝚝 Delio Yesu keriso Use muli ia O ia lavolo umasai ya Yesu ile 𝚟𝚑𝚍𝚎 ole wili mawalunga ulo walofa eya ilava iya suma malule sami watso alea manino kunabai watilofia lelititai wa elawia ole masai yolanga saso ona fenumia o lau Yesu lea na efinau mai ai There was a 𝚘𝚘𝚙𝚢𝚑𝚝 Delio Yesu keriso Use muli ia O ia lava o lo umasai O lau Yesu lea na e finau mai ai There was a 𝚘𝚘𝚙𝚢𝚑𝚝 Delio Yesu keriso Use muli ia O ia lava o lo umasai